ร้อมค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อม เปิดไมค์ทุกคนเลย พร้อมไหมคะ ตอบครูด้วย พร้อมไหมคะ พร้อมครับ เดี๋ยวเราจะเรียนก่อน20 นาทีนะคะ แล้วคุณครูจะให้เทสนะหลังจากเรียนไปแล้ว20 นาที ระหว่างที่เราทำเทสนะคะ คุณครูจะส่งลิงก์ให้ผ่านทางแชทบ็อกซ์ซูมนะ ให้เด็กๆกดเข้าไปในลิงก์แล้วก็เปิดไมค์ทุกคน เพื่อเวลาที่เด็กๆจะได้ถาม อยากถามสงสัยอะไรอยากถามอะไรจะได้ถามได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปกดเปิดไมค์อีกเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะในระหว่างนี้รอเพื่อนนะคะให้เข้าร่วมนะคลาสเรียนก่อนเด็กๆแบบทดสอบวันนี้นะคะคุณครูทำเป็น20ข้อ20คะแนนนะคะรวมทั้งหมดวิชาแมทจะมีทั้งหมด6ยูนิตนะคะคุณครูทำเป็น20ข้อ20คะแนนนะอันนี้ทดลองนะคะทดลองดูว่าถ้าไลฟ์ไปด้วยแล้วให้เด็กๆทำเทสไปด้วยเนี้ยจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าการไลฟ์และเทสไปด้วยเวลาเด็กๆสงสัยอะไรจะได้สามารถถามคุณครูหรือถามทีเชอร์ได้เลยนะคะเข้าใจไหมคะเข้าใจเนาะอย่าลืมเปิดแชทบ็อกซ์ไว้นะคะเพราะเดี๋ยวหลังจากเรียนไป20 นาทีครูจะส่งนะคะลิงก์ในการเข้าไปทำข้อสอบใน Google Form นะให้ทางแชทบ็อกซ์นี่เลยนะโอเค teacher Okay, thank you. All right, good morning, students. Good morning, students. How are you today? I'm fine. Okay, all right. So are you ready? Today we are going to learn mixed multiplication and division word problem. Page number 137. All right, so today's topic, that one is mixed multiplication and division word problem and word problem formulation. Similar, while we solve word problem in subtraction, addition, multiplication, similar in division. So here we are also going to use the same process. So each problem, word problem, they're having enough information given to solve the problem, and then they're having the question. Okay, so the question will be also treated in the word problem. All right, so to solve each problem, what we have to do, we have to follow 4 steps. Similar steps, they are: clarify the problem. First of all, we have to read carefully. Please close down the microphone. Whose microphone is open? Lemon. Okay, so solving each problem, we have to follow 4 steps. So step 1 is clarify problem. Step 2, make a plan, right? What plan we should to follow. Step 3 is execute the plan. And the final step is check answer. So while we clarifying the problem, what we have to do, we have to read carefully and analytically, right? That what the problem is giving information. Then step 2, we have to think of possible method to find the answer. Like for example, we are going to follow
what kind of plan we should to make? We should to make a method of subtraction, addition, either multiplication, either division, or either multiplication and division both. So we have to make a plan and we have to find the method. So step 3, what we have to do, we have to carefully calculate. We make the plan already. After making the plan, then we have to follow the calculation, and the calculation while we're doing, we have to do it carefully, right? So we don't do wrong calculation. If we do wrong calculation, our answer will be not correct. Okay, after we do the calculation, then the final step we have check the answer. So we have to choose appropriate measure to make sure the answer is correct. All right, so now let's have a bit practice. Okay, so here we having a problem given to us, right? So it's an example. The example given to us, that one is Gregor drove from Nakhon Ratchasima to Chunburi, right? Covering 280 kilometers. Okay, this is one person, one information. Gregor, what he do? He drive. He's a driver, right? So he drive from Nakhon Ratchasima to Chunburi. And how much distance he covered? He covered 280 kilometers. This is one person information in the problem, right? Now, Gemma, we're having another person, person number 2. Person number 2 is Gemma, right? So Gemma drove from Nakhon Nayok to Chunburi, covering 143 kilometers. Okay, so here we're having information about 2 persons. One person is Gregor. So Gregor drive from Nakhon Ratchasima to Chunburi. And how much distance he covered? The distance covered 280 kilometers. Second person in the problem, we have that one is Gemma, right? So Gemma also drove from Nakhon Nayok to Chunburi. The distance, how much she covered? 143 kilometers. So these are the 2 information you have to remember. Now, look at the question. What is the question? If both of them made a round trip, what is the difference between their round trip? So if, for example, both of them, they having a round trip, okay, and then what will be the difference of the distance covered between Gregor and Gemma? Okay, so first of all, we have all this information. So the information given to us, that one is the distance covered by Gregor in a one-way trip. It's also given to us here, the distance covered by Gregor in one-way trip. How much is that? Here it is, 280 kilometers, right? Now, information number 2, the distance covered by Gemma in one-way trip is how much? That one is 143 kilometers. Okay, now information number 3, they both made a round trip. Okay, so both of them, they make a round trip, like they go from Nakhon Ratchasima to Chunburi and then from Chunburi to Nakhon Ratchasima. The other person from Nakhon Nayok goes to Chunburi, and from Chunburi come back to Nakhon Nayok. So both they make a round trip, and both information is given to us. Now, what was the question? The question was, what is the difference between their round trip? Okay, so how much distance both of them they cover in the round trip, and then what was the difference? Okay, so this is the question. So we proceed to solve the question. What are we gonna do? We already clarify the problem. Okay, the given information was the story is about 2 people, Gregor and Gemma, right? They travel from different places, right? Gregor started from Nakhon Ratchasima and Gemma started from Nakhon Nayok, right? To the same distance. The same distance was Chunburi, right? The distance covered by Gregor is
in a one-way trip is 280 kilometer. The distance covered by Gemma in one trip is 143 kilometer. And they both made a round trip. So which means they both have two trips. Okay. And the question was, how much is the distance they travel? So if you make a plan, we already have clarified the problem. Okay. So by clarifying the problem, we have both information. Now what we're going to do, we are going to make a plan. So if we are going to make a plan, we have to find the possible method to find the answer. So by finding the distance covered by Gregor and Gemma in the round trip, multiply right by one way and the distance by 2. So what we're going to do, we're going to multiply the distance covered by Gregor by 2 because they're having a round trip, right? They go and come back. So we are going to multiply the distance covered by the Gregor, and similar Gemma also covered 143 kilometer distance. Both we have to multiply by 2. So if we multiply 280 by 2, which means 560, right? 560, this is the distance covered by Gregor. Now, how much distance in two trip in the round trip cover by Gemma? That one is 143 multiplied by 2. So 143 multiplied by 2, that means 286. Okay. So person number 1, Gregor, cover in a round trip 560 kilometer. And person number 2, Gemma, covered 286 kilometer in a round trip. So what we have to find here, the difference. The question was, what is the difference in the travel by them? So what we are going to do now, we are going to subtract 560, subtract 286 from Gregor. Distance is more than the Gemma, right? So 560 minus 286. So which means 274. So our answer is 274. This is the difference. This is the difference between between the Gregor and Gemma distance covering. Okay. Now, if you would like to check our answer, how we are going to check? All right, so if you are going to check our answer, so we will do the same calculation, right? So here is the calculation. How much was the distance of Gregor? So Gregor and Gemma, we are going to subtract. So one trip distance covered by Gregor, that one is 280 kilometer, and 143 kilometer covered by Gemma. So if we 280 minus 143, that means 137 kilometer distance was the difference in one trip. So they cover a round trip, go and back. So now what we're going to do, we are going to multiply 137 into 2. So which means 274. So that means our answer is correct. Okay. All right, students, you understand that? Students, did you understand? Any question? Yeah. All right. Okay, now let's move toward one more problem. Okay, so here we're having another problem. First of all, we are going to read, right? So a tour company accommodates a group of 350 tourists, right? Okay. Now, 144 tourists decided to visit floating market. The rest of 206 tourists visited ancient Siam, right? If each coach can take 48 passengers, how many coaches will be needed for the floating market trip? So here, this is the information given to us. A company, they actually accommodate a group of 350 people of tourists.
144 tourists decide to visit the floating market. The rest, 206 tourists decided to visit ancient Siam. So if each coach can carry 248 passengers, how many coaches will be needed for the floating market? Now look at the question. Question number 1. How many tourists are there? Total. Here you can see 350 tourists are there. Question number 2. How many tourists decided to visit floating market? So here we can see 144 tourists decided to visit floating market. So 144 tourists are decided to go to visit floating market. Now, question number 3. How many tourists visit ancient Siam? So here we're having the information. The rest of the 206 tourists visited ancient Siam, right? So 206 tourists. Question number 4. How many tourists can each coach take, right? So 48. Here is the information. If each coach can take 48 passengers, right? So one coach, 48 passengers can go on that, right? Now, question number 5. What does the problem want to solve? So here is the problem. Here is the question. How many coaches will be needed for the floating market, right? Here you can see how many coaches will be needed for the floating market trip, all right? Now, question number 6. Does the number of coaches for floating market trip depend on the number of tourists who decided to visit the floating market? Yes, it depends on the number of tourists, right? Question number 7. So question number 7 we have, does the number of coaches for the floating market trip depend on the number of tourists each coach can take? Yes, right? So it depends. Each coach can carry how many tourists? So it depends on that. Now, question number 8. What calculation method is needed to find the answer? Okay, so the calculation we have to do with the method of division, right? Like how many tourists would like to visit the floating market, and we have to divide by the number of passengers carried by one bus, right? One coach. So what is the number sentence for this word problem? So that one is 144 divided by 48. Here you can see 144 tourists want to visit floating market, right? And each coach can carry 48 passengers. So what we're gonna do? 144 divided by 48. So if we divide 144 by 48, what will be the answer, students? 144 divided by 48. 3. 3. Very good. That is the correct answer, right? So 3 coaches it's required. That is our answer. So the question was, how many coaches will be needed for the floating market trip? So 3 coaches will be needed for the floating market trip. So that's our answer. So each problem, they give us the information. So we have to concentrate on the numbers and the figures and the questions. Okay, students? All right, teacher? Yeah. That's enough or continue more? Yeah. Okay, students, are you ready? Open your microphone, or students. Yeah, and open your camera. Okay. คนคลิกค่ะ Student click link
Open your microphone เจ้าคุณแองจี้พุทธนานานัทดิวไออุ่นน่านเลมอนอาเธอร์ต้นกล้า Open your microphone now and go to do test math test now นัดต้นกล้าอาเธอร์ Open your microphone ว้าวว้าว Got to do test right students Yes. Okay click you click link in chat box and do now Deal open your microphone เรากัดแขนยังอยู่เลยเนี่ยเปิดอยู่ ตูม open your microphone ต้นกล้า open your microphone เริ่มทำแล้วใช่ไหมคะ โอเค วันนี้หนูไม่รู้นะ ไม่ต้องกังวลคุณครูจะทดสอบดูว่าเราจะสามารถไลฟ์ไปแล้วให้เด็กๆทำเทสไปได้ไหมนะคะ ก่อนที่เราจะทำเทสfinal test นะคุณครูมีให้เก็บคะแนนด้วย เอากระดาษทดมาทดได้ไหมครับ ได้ครับทดได้เลย เฮ้ยอย่าไปบอกมัน คุณครูจะบอกไว้แล้วนะคะบนหัวข้อนะคะว่า Unit 1 เราเรียนเรื่องอะไร Unit 2 เราเรียนเรื่องอะไรนะ ชื่อตัวเอง ในแบบทดสอบนี้มีอยู่ในหนังสือหมดเลย คนที่ครูเห็นนี่คือทำในคอมเนาะส่วนคนที่ทำในโทรศัพท์มันจะตัดภาพไปสงสัยไม่เข้าใจอะไรถามได้เลยนะคะ ยากไหมคะ ยากไหมเด็ก ไม่ยากค่ะ ๆ ใครทำเสร็จแล้วส่งเลย ทำดีๆ คิดดีๆ ค่อยๆทำนะคะ ใจเย็น
กินขนมยังไงเนี่ยเนี่ยรู้แล้วบอสโอ้ยดับมันโยนใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น จะเปิดไหม มีใครเสร็จแล้วไหมลูกนัทโททำใหม่ไหมครับ ครับลืม ทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะไม่ใช่นัททูหรอใครนะชลาดลใครอ่ะขอโทษทีลูกชลาดลใคร เอาสีต้นกล้า ใครนะ ต้นกล้าครับ ต้นกล้าทำใหม่ไหมครับทำใหม่ไหมลูกทำใหม่นะ กำลังทำใหม่อยู่ครับดำครับอันนี้ โอ้ย เจ้า แต่ คุ จะหมด ณโอเคเจ้าคุณเสร็จแล้ว1เก่งมากครับโอเคอย่าทำเห็นลิงก์ทำแบบทดสอบไหมครูส่งไปในแชทบ็อกซ์เปิดไมค์ด้วยค่ะทำ ครับ เห็นไหมลิงก์ที่ครูส่งไปทำแบบทดสอบในแชทบ็อกซ์ในซูมเนี้ยหนูเห็นไหม ไม่เห็นครับ เดี๋ยวครูส่งให้ใหม่ ส่งรอบเข้าไปทำเลยนะครับเข้าไปทำเลย ข้อสอบน้ำมูเงียบไปหม เหลือ ด เวลา10 นาทีลองดูลูกแต่ครูเห็นแล้วส่งเข้ามาเนี่ยทำได้คะแนนเต็มเลยใช่ไหมเจ้าคุณไปไหนแล้วเจ้าคุณเก่งมากลูกค่อยๆทำใจเย็น อันเหรอตะโวบอกเลขอันๆไม่ต้องกังวลนะ บอกเลขกัน10นายบอกเลขต้นกล้าทำใหม่ไหมลูกทำใหม่อีกครั้งครับต้นกล้าดูดีๆ เอาสัก5เฮ้ยเขียนพูดยากคำตอบคุณครูจะใช้เป็น word นะคะอย่างaddition ใช่ไหม sum ครูใช้เป็น word no number เด็กๆอาจจะสับสนนะไม่เป็นไรลองดูลูก 8 20
คอมพานีเซเว่นแล้วดีเว่นดีครับบวกอะไรนะ อะไรนะลูกแพนต้อนดังๆกูไม่ได้ยิน นับไม่ถึงลิ้นคำครับ ฮะอะไรนะคะ บวกกันนับบอกผมว่าขอลิ้นคำครับ นัดเหรอ ครับเลขเยอะเกินต้องมานี่ อันนี้ลูก ที่ผ่านข้อไหนวะทำใหม่ไหม อะไรนะครับ ทำใหม่ไหมลูก กำลังทำใหม่อยู่ครับ โอเคใจเย็นๆนะ ค่อยๆคิด พวกนั้นหมดแล้วชื่อแต่มันตกคือโอ้ยโอ้ของลิลลี่เข้าแล้ว โอเคค่ะ โอ้เหลือสุดว่าดูดีๆนะบอกมันเป็น Word นะคะดูดีๆนะอีกรอบครับพักได้เนาะ ดู Word Word กับตัวเลขหนูให้ดูทีละตัวเลยลูก ตัวเลขอยู่เลยวีคาจะตอบได้แล้วก็นะมันคืออะไรชาวินโอเคซันเดย์ส่งมาแล้ว ทำงานเองเสร็จแล้วเหรอแค่นี้ที่ไม่ได้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรจะดีแล้ว เข้าเลยนะ ใครส่งมาแล้วอีก ดี15 ที ยังมี3 คนอะไรเราก็ปิดให้เราหน่อยเขียนคันกันนะกดตรงเนี้ยโอ้ดับแล้วจึงเลยดับแล้วใช่ไหมอย่าเลยว่าใครตีใครเหยียบเลย ตูมเสร็จยัง เดี๋ยวเปิดไมค์อยู่ ใจทำนะใจเย็นๆค่อยๆทำลูก ลูกเปิดไมค์อยู่ยังไปห้องเก็บของไปเอาแย่งหัวเปิดไมค์อยู่ต้องได้กี่คะแนนขึ้นไป อะไรนะลูก ต้องได้กี่คะแนนขึ้นไปครับ ไอ้ทั้งหมดมี20 ข้อใช่ไหมหนูได้มากกว่า10ก็โอเคตายโอเคก็มองก็ทำจนกว่าหนูจะได้มากกว่า10นะลูก โอเคผมมั่นใจ เอาคะแนนที่ดีที่สุดหนูทำเอาคะแนนที่ดีที่สุดลูก หัวล้านสมองหมดเลย มีในหนังสือหมดเลยนะเนี่ยที่ครูเอามาเราเรียนไปแล้วทั้งนั้นเลยลูก หนาวจังเลย ใครเข้ามาอีก1 คนแอนคูณคุณครูครับผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ครับ เย็นกันโดนไฟลุกเร็ว
มันจะหม ดู ดเวลา เรา เรียน ทำไปแล้วข้อนี้ผิดเราติ๊กเลยว่าข้อไหนผิดข้อไหนที่เราทำถูกเนี่ยมีข้อไหนบ้างนะหนูก็ลองทำใหม่ ผมมั่นใจว่าผมถูก9 ข้อด้วยตัวนี้แบบเอา เอาคะแนนที่ดีที่สุดลูกให้ได้มากกว่า10นะ 10ไม่ได้หรอครับ อะไรนะลูก 10ไม่ได้หรอครับ 10ก็ได้เอาแล้วแต่หนูเลยให้ได้คะแนนที่ดีที่สุดอ่ะหนูว่าโอเคหนูทำ10คะแนนคือดีที่สุดของหนูแล้วหนูไม่ทำใหม่ก็โอเค แต่ถ้าหนูว่าไม่หนูอยากให้มันคะแนนมันได้เยอะกว่านี้หนูก็เข้ามาทำใหม่นะของนานามาแล้วโอเคค่ะจะเลยเวลาการคลาสเรียนก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจบคลาสไปแต่เด็กๆนั่งทำต่อได้นะคุณครูก็จะนั่งคอยเช็คให้หนูอยู่อย่างนี้แหละลูก เอาให้ได้คะแนนพอใจลูกเอาคะแนนที่ว่าหนูว่าหนูโอเคแล้วนั่นไงฉันไม่ได้ยาวเป็นเป็ดขนาดนั้นเหรอข้อไหนเห็นฉันไม่ได้ยาวเป็นเป็ดก็จริงนะออกัสมาแล้วขวัญมาแล้วโอเคค่ะก็จริงนะแขนที่ไม่ได้ยาวขนาดเป็นเป็ดเลยนะแล้วก็นะแขนหนูไม่ได้ยาวเป็นเป็ดเลยเขียนได้เป็นเป็ดไปแล้วเอาไปทำเลมอนเแล้วชื่อเดียวกันเลยไม่เปิดเลยตั้งใจทำนะคะเมาคีล่าสัตว์เบาคีล่าสัตว์เบาคีล่าสัตว์เฮ้ยอะไรวะจำได้ชอบโอเคเด็กๆเหลืออีก1 นาทีนะคะ เราจะหมดคลาสนะจะหมดคลาสไปเด็กๆก็ยังนั่งทำต่อได้ให้เสร็จนะลูกแล้วเอาคะแนนที่เด็กๆพอใจนะโอเคไหมคะเด็กๆทำให้ได้คะแนนให้ดีที่สุดนะลูกโอเคไหมคะผิด2 ข้อTeacher Alright เมาโอ้ยดูดิหมดเลย Okay, we're having another class 11 o'clock, right? เขาสั่งเป็นน้ำแข็งแล้วอันนี้เช้าจะร้อน Alright, just wait for them. They will send back and see them again in next class. Okay, student, you're having still 20 minutes. Don't be in a hurry, okay? And check your answers again. Alright? Don't be in a hurry. You have time. See you again.